mani ya ayo mwana karuge tanda bana bale injara ayo mwana uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Studio baikire bono mambia bagende monsi ndabuga iga kurwa sekiombekeria gia CRS tukona Catholic Relief Services au bono bago siro kigma imambia bono asutu manyamangana manene kigma ngukwanira Pastor Evans Murara kuru obonyo kurwa achinsa machirichia Full Gospel Church of Kenya nigaro mo tresera sekiombekeria NCSK na bono mambia ntubwa tegali munyagitali Betronira Nyabasa kurwa sensemelia Nyamira Sub County Rivaro boigo ntubwa na Teresa Uru oikirega nero munyagitali Kuroburabu Sub County Kijauri Hospital Galia boy ya mana sana moralia Geoffrey Yonsaligo cheno mo Pastor Evans Morara obonyo gondo morandi bwe kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya erepesti ya likonga no tumugirango na seito boiburu agere mabundu bogichora naende onde omutresara ase kiombekeli sana. Pastor Evans Murara ubonyo karibu sana. My sister daktari karibu sana agaiga se studio ya ito ya Getembe twagokire goikagaiga rero na gichinga kichane chintangani goikaga nimeona ne studio ingia sana mbihono sana. Yes mina moigura samaleta yonkoro kwa Petronila Nyabasa ongo koro ali SSM yobo chenwa ase Nyamira South Sub County. Ya na bwane igere bo basi yeah ninka yane yakabiri. Asante sana bono emasemo kironga tuchake kuligiria litukulia lero ekirenga nabatebigali nga tukuligiria mangana prematurity litukiliga linene kigima nelituko umaite World Prematurity Day litukiliga katukwanera prematurity litagani ngetu kinie kero mwan omoibuli oyo omusubati ogwe bwateranira nyoriro omwana insi yechi wiki 30 na isa na ibere omwana oyitogoteba igare premature iyo yani bimbo byaye mbira ikerana mbira develop bya elinda nyale gakonyorwa igo mwana okonyorwa insechi 35 na ibere oyutara ikirana. Yeah, that's 7 weeks. Yes, that's 7 weeks. Lakini gakonyorwa wiki agwenda konyorwa emerongene chuke merongene igo nero bontukuru kimetinyikianda bono ikire bono inkakilia wente konyorwa a develop rich organ chiae ebimo bya byomubere byanya. Alright bono daktari ketukukwanera litukiliga mbona when iligo celebrate nkirigo chengerwa na naseki nkirigo chengerwa na naseki. Asante omora lia seliswali lete chinse chiri chia European aso mwaka o 2008. Oh yes. Mwaka ochengerwa aso mwaka ochengerwa aso mwaka o 2000. Yes. Abaiboli mbaro bakonyora abana bataikiraniti muna twatie katogoteba bataraika echiwiki chiri emerongene bono engakiye nikoto bako semigwa na buno yiga. Oh yes. Nalio at least bamanya ko manyanga ngaki support bakonyora no mwana na kibakumulira kosi atara muna twate ebimo bya yebitaraikirana bya asemigu kigima ngakia wante kugolendo omwana oyo mpaka akinenere abe machwa bya ebimo biri develop kike torera studio. Alright katukwanera litukiliga daktari Betronira andakira muntale bulinga ki bono taimangana litukelingo chengerulire kero tukwana okonyora bana bataraikirana nkike gekoleto muchando oyo gekoro maite gonyora umwana utayikirana uyu muchando uno muchando uno muchando manene because injirati yura nyoro utayikirana uyu ndanyoro ikiranete aye kwanyoro utayikirana inkikiale tumunga engane okay nabokoranga ndi ngana ekolengoli wente kolingoli gomono. Yes. Bono munege ndege tangani ekero endali aso mwana akorara lirara moli. Yes. Yo omwa lyo moiboli oyo lyo musubati oyo bogoleti omwana oyo
litanyale ko libwate obokong umwana oli bono ta konyara kubera gali mpaka engakirie ike yes nkoro ka eno yomore otimokire goso lyo ime moiboli bono stress chiri nkonyara chire chikogera oyo bwebwateraneti onyoro umwana oli ataraikirana ekento kende ngelinga akero konyora nga umuibuli oyo tali konyora endagire isaine ndagira nto umuibuli ona gwana to gutwara kuri balanced diet balanced diet ni togoteba linde bimokonye omwana uri anyare gago develop bya mpaka ike chiwiki chiri twateba amemiti enyikianda bono ni nabekorete shida nga umuibuli oria tanyare goika omwana uri tanyare goika engakiria wente kuiburu gento kende nkelinga bataikira lete chinga kichabo bene igona akomanyiri Petronira Nyabansa kurugari Nyamira sub county asamagana yonsi byakima andake ngira naso murandia Pastor Murara Evans Bibilia rongo kwanerere igoro yabana rere kende igoro yayi karibu bia mona sana muraria Geoffrey Yonsaligo Bibilia yangu kwanerere igoro yabana banga bunabu especially ekere banyorirwe ngakibatarayikerana konyorora abayibuli abange bako ba neglect kero kende batari ko take care naenda abana aba kere banyori buna bono mwana bwimi ano oyo nkoirware over cared for omwana oyo Bibilia ngo bakwanerere abana abambatakere kolendu buna mwana onde bwensi nane nabo bagoja bayikerana naenda obongo bwa develop nabone kere ngo soma sigetabu gya Saburi 100 na 22 ekere ogosoma se kibunge kya gatatu okwanere nga rora abana nigo bare omwando okorwa somo nene ekiagera oroiboro rokorwa se enda nigo role eke oroiboro rokorwa senda nigo role ekewa bono mwana oyo gachire nchirende yonsi aya buno muibuli goseke agiva ori omurendete abera anyarekane muibuli amanyore asire tabo bona abantu mbali bagotenenera omwana oyo buno muibuli omwana ona babwenta komore naende Bibilia ngo bakwanerenga nigo barekewa bare ndubuya lingana lya Nyasaye nabaliko bakonya bae guchindagira kirikiganeiri the balanced diet anya namabere baewe kirugwa ndiko tebyo muri gino mate linkiringa omwana oyo oli onyolirwe nabira nyarekane nga oli omonyora okuruku muibuli oye taiyo mwana tatigugo anyora ubulendi bona katuko nabalendi abaigambara byabayiga murandi abalendi abatogo kwana bali batenenere tabana aba abayibuli baba batayo omoreri bwo mwana omuibuli atayo abara abe anti yaye abara abe isemoke abara abe kasini yaye onde bwensi ogoteki ni church yo mwana omuibuli oyatakoletiki atayo oyina baro omoreri Chika kichindi nchiroro omwana oyo iga onyoliru Bible baguchiba mutuguta bamwanga babande baranga tayisaini bamutama abana bayiga bangu na abatamiru nkiki wente okorguchesa Bible abana abayibuli aba bagutama abana bunabo bunabona sheria nero tubwate sheria abana child constitution nero tubwate child rights omuyibuli ese gotoka no are naendo omwana oyo abande ngoira bale getambukero baka twayigu barutira abana bande chicho omwana onyoro omwana omuyibuli onyoro omwana ese ngenjo bono garo kenda ataikerane tibuya matuka konyora ataraika oyande otuguta number 1 sheria nero omwana oyo omuibuli oyo tuguto omwana oyo esheria nero ebwenta kumugambi esheria nero ebwenta kumugambi lichikondiro ebwenta kugambi omuibuli oyo ekiagara atuguto omwana iwa bana bayi ntubune kanisa ekara abana aba especially buna bono tonyora omwana abayibuli mbale bakonyora omwana kero kende no nyusi nyukomurenda yanyora kananga kero kende oboreri tabwatindagira tabwatinchirende yonsi ntubune kanisa ntubwate children homes tubwata ase togocha twarerera abana banga buna chinyomba cy'uburendi bwa tubwate chinyomba cy'uburendi bwa abana tubuna abakristo abatokorangira ntwabekanamo abana bali batigiru n'abayibuli babo gose batali kwenyara gose bataikiraneti abana abatwaba aendagera n'abatokuba supportia alingana le Nyasaye bakina buya naende twaba support no nechindagira no nechinga kijia ikire bako ende skuru ntubune kanisa nabatoko ire chikumu amwana otwamasomya egere na roja gwekonya matukali mutu alright andake ngani tukwanere obosemi bwa gucha somuligereri emambia bono no motegereri igoro yengane iga nabo igokuru asensa mu yekanisa obosemi bwa mwele
intubuna sema ye kanisa taita ko some kebungo kera iga kia Saburi 29 tingana Nyasaye ngukwa nalire Saburi emerenganio emerongo bena kianda ekebungo 10 ibere egoteba ngaronge iyo mwana omumura ole renge iyo mwana ekeraro moke ekerara akine tatiga chincherechio naende obo seminare kurugoja sabanto bon eko gare Biblia egoteba nga arioganeti okorerwe nayo okorerebo bono toire echukumu muna ntwe kanisa tokorera abana aba amaya ari na intuka aba ito barakorerwe gusitoraga nitokorerwe mbia muno sana omurandi asante sana Petronira engane tikoleta abagendi bandi bali barasemo gali barato amangana make curious kwa no bosimbu bwa iguru yingana ya moyo uchesa bajebuli unuru munyakitali impia mona seliba go morali naende eke ndaraba obosemia nkomenta nalenga ke ase kelige ko geranga omwabana abanyorwa ege ntokendege ko geranga kelige kero konyoro muiboli oyo obogoleti omwana oyo iga akonyaraga kunywa marwa ose onywa chisigara abande mbaroro bakonyora chincharis nandi mbaroro bakonyora babwate condition mna high blood pressure diabetes and the like ege ntonda abasemi nkelinga tafadhali totigane kunywa marwaya ekento kende to manage amanga chikunyara chiko jengo mobere nekento kende ngelinga twasaba Nyasaye kera lituko kiagero bugima tomenyete no bokongu elinde anyale agutora asonzi igo abategera liba minto ekimokelie egetungu kelio obogolite asaba swati montegerete kimokeli obogolite asomobero one gento kiamana tigatoteme muna tokunyara elinde tunyara tugukerenda na ande clinic ntwenete ntubwate antenatal care tokunyara tokwenda clinic rero twekire ntwasuka koru abangina bagwente goika kane twaga beire bacha kane ba visit our facility mwancho mulili mwancho mategereri akurunga amunyagitali Betronira Nyabasa kurugali Nyamira na bigo murandia Ivansa Obonyo nere murara olure kurase kanisa ya Pentecostal Church of Kenya ekurunga Full Gospel Church of Kenya Full Gospel Churches of Kenya kyomekebandi ndimono sana nero yoto ndayo magana mwenche muli munyagitali Tresa au bago chagase mbero ro tukangiri abere babwate yorobo semi buya iguringa ne gato skato Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale inja ayo mworo karugetanda Getembe Television ekionga kiamamogusi. Jipatie majiko ya kupikia yaliyoboreshwa au yale yanayotumia nishati safi kama vile jiko lililoboreshwa linalotumia kuni au makaa kidogo, jiko ya makaa ya briketi, biogesi, gesi ya LPG, umeme, ethanoli au jiko linalotumia nishati ya jua. Teknolojia ya jiko safi ya kupikia ni hakikisho ya afya njema na utunzi wa mazingira yetu, kwani hutoa viwango vya chini vya uchafuzi unapochomwa na uacha jikoni mwako ikiwa safi. Isitoshe, huokoa pesa ambazo ungetumia kununua kuni nyingi na makaa. Upishi bora, afya bora. Bonyeza *789 *788# kupata muuzaji wa jiko lililoboreshwa aliye karibu nawe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na Petroli na washirika wenza. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Center yao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire Yesu Muislamu hapa ndani ya studio pamoja na dada umunyagitali ya kurunga Teresa Ouru au boigo bago tumanya mange Teresa Ouru akurwa Burabu sub county gali kijauri hospital emambia bono batumanyinga inkike babuate kerobo igo imanyetenga ndugu Alhaji Ramadhan ni gakurwa sekebekeliga subcam moja kwa moja na unajua kwamba ni kutoka katika kikundi kile cha subcam kidogo tumanyi nyinyi ni nani? Tuanze na ndugu Alhaji Ramadhan. Asalamu alaikum. Alaikum salam. Naomba kwamba usogee karibu na kipasa sauti. Ndio. Kwa jina mimi naitwa Alhaji Ramadhan.
Shauri ya masemo. Tukiingia kwa mada ya leo, ndugu katibu wa Subcam majority. Sisi tulikuumbeni kutokana na hiyo maani ikageuka ikakuwa kipande cha damu. Na chenye na kipande na iliyogandana tena ikagandana. Ya kipande cha nyama ikageuka ikakuwa kipande cha nyama ambao yeye wakati anaumba kuna ingine inakamilika, kuna zingine hazikamiliki. Ili tukubainishe, yani ili tukuwaonyeshe, nasi tunakiweka katika matumbo ya uzazi, tunacho katika mpaka muda uliowekwa. Ile muda uliowekwa kawaida ni miezi 9 ambao watu wanafanya hivi. Kisha tunakutoeni kwa hali ya mtoto mchanga. Baada ya hapo unatolewa kama mtoto mchanga. Lakini kuna wengine ambao hawatakamilisha hiyo miezi 9. Sasa hapo ndio inapatikana ile prematurity. Kisha amfikie kutumia akili. Na wapo katika nini wanaorudishwa kwenye umri wa unyonge kabisa. Sasa kuna wale ambao watazaliwa watakuwa hai, na kuna wengine watakufa. Na kuna wengine watafanya nini? Watazaliwa kabla ya wakati wao. Lakini kwa vyovyote vile maumbile atakizikwa, siku ya kufufuliwa atafufuliwa. Kwa hivyo kama atabakia bado akona uzima, basi anastahili kutendewa yale yote ambayo wanadamu mtu kamili anatendewa. Asante sana ndugu Alhaji Ramadhan kwa mafunzo hayo. Tu kidogo kutoka katika mafunzo hayo ya prematurity. Umunyagitali Teresa ketukwanera underage complication inchiroro chigocha nchiri chechika biamano moralia. Omwana oyo taigeti aseke gusiba bataye ebulinzi. Bono muchando ndwensi ogocha okumwikira ebimo biaye watoka mwana yo konyora bwati michande menge kwanyora bwatu muchando bwenkoro nandika kuira nigu kwanyora maana atwaliro muchando nandika ko kira igakego naendelea rurwalire muchando gete igo mwana yagukina kabwate michande menge ikukiru mwata ataibuiri chiga kichekirane omwibuli tiga expect umwana guikatu araba kong au goika musumbuye sana bara amenya nyagita igo ikumwana gocha tali gocha kwabia biamano manyagitari kero mo ngine bwateraneti mire gocha kwanyora ajindugu hali ba gosena imo kiri gose virus goseki ngase gwa kona toma itiki kero arati ma itiki kero nese kwenda na kuru munyagitari Teresa uhuru koruchinsa mochiria chia kijauri usitokezea yasiokuwa ya kawaida. Hata shetani anaweza kuingilia. Yewe ni mchungaji na kila mwenzi ya wazazi Subcam umunyagitari ingana yo mweli asobosemi ndo chichiku kutoka gato genda monginoli mate mbali kwa kunyara kwa sema kukua mimba na kwamba lazima huyu mama ana jukumu ya Mwenyezi Mungu amnyonyeshe kwa miaka 2.